1. Hay una medusa inmortal, puede volver a su estado juvenil una y otra vez. 2. Las cucarachas pueden vivir semanas sin cabeza. 3. Las hormigas no duermen, pero tienen microsiestas. 4. El escarabajo bombardero dispara líquido hirviendo como defensa. 5. En Australia hay arañas que pueden sobrevivir bajo el agua por días.